pen in, mihem a dinga poimo penpen nikho phat te ho mu thei le mang thei a, chule lolhinna pachin a, pachanna hung kona Pa Pathen min thangvahna le loupina kape masa in. Chule anina dingin tun lha phat program kigong te ho, hung sukul hinga ahung khom ho jouse Pakai min in kajana salam kahin pe ahi. Tun lha phat hi kamang in jong kana mat kha poi, gel jong kana gel pha lou hi. Chule hitabang hin program hung kigong inte ti hi kalungthim a jong, kana kinepna a jong na pang kha lou ahi. Ahinla Pathen in eilungsetna jal ti ding hi mai intin. Pathen lungsetna te ho hi kadong jingin, hichena a tohkhompi te ho ngailutna te ho kachan in, amaho in hitabang phat loupi tah te ho, eigompi te ho hi kangaito le kidang jong kasa in, kipa um jong kasa in. Kei hi kipa thusei kiti mong mong hi hahsa sa mi mong mong kahi in. Kei chun, chijeh a hi kalolhin ho hi mi koma hung sei nom behseh lou. Min kipa thu hung sei a, chibai ham khat ibol lou le, ale donbutna ding hi kaboi ji jeh a hi, chi ho jong hi seidoh nom lou chan hi la hi, hi komal kahi in. Ahinla, nangho in jong, nana het nauva, hitabang lungtup te ho nahin nei te ho kagel le, kidang jong kasa in, kipa um jong kasa in, Pathen in chung cheh a hung phatthei naboh peh hen, naboh hen ti kataona ahi intin. Kei chun hitabang toh gon ni gonpi hi jong leu chun nangho chunga kakipana hi asang asang jing, kaseidoh lou jing thu ahi in. Kalungthim a kakipana sang ahinla kaseidoh thei lou ahi in. Ijeh inem itile hiche lai 2018 kahung lhun a kipat na hin lekha sim toh hiche lai Oisai pan akitho in. Hichena ahin lekha akisim jeh ahin khatvei vei le class te ho dalha a hiche lang mun jotna ding ahung um jin. Ahilou le morning class te ho kanei lai jing in jong hiche lai rules and regulation kinei ahi in institution khat hina a chu. Hiche phat kah a hi teachers ho lhun kim ding, staff ho lhun kim ding, tia duty jong kipe soh kei ahi in. Ahinla morning class kanei lai ahin kahet khel lou a ahile, assembly ho hi kalap lang hi um ding katahsan behseh poi. Ahinla hiche jing a jong hin oijo ho, tohkhompi ho in, neina hethem uvin, kam khat jing cha jong na khuti na khati ti hilou va. Hiche mala a chu in lung lhun school i del pai pai jong na bu na hung neh hinam ti ho kisan in mi neina lamdot jiuvin ahile hiche ho hi kei a dingin nei kithopi nau lentah in kala in. Kei lekha sim hi, hiche degree kasim kum thum sunga hin kahung lhun a kipat na hin. Midang lekha sim toh kati le, alang khat na chun ahahsat nang chu tam nante ahinla kei hi, mi nomsa tah kahi ti hi, kaseidoh nom jeh chu. Ka lekha simna ahin, kanung ahin, ei backup ding katohkhompi ho jouse in, nei kithopi uvin, kache le kava le nahi ham, ahilou le langa toh le tham toh akitho ajeh chun, hiche langa kamitmona ding jouse jong chu nangho in nita chu neina le thu ji uvin. Ahile, lekha ho print doh ding ham, ahilou le, hiti chun xerox bol ding, project ho them a um phat jong le hin. Kei hin kibol lou hin, kapu kamu hin, chuchu nei bolpeh ding kati, mobile a kathot ham ahilou le, chuchu chu kangaisah e kati. Kanop nop kakihil jing jin, ama in jong nil tam lou in, imacha sei lou in, hiti chun kadei jouse hi, akivat pei hel in eihung lhutpeh jin ahi. Kei hin, in a hi kakikoi a, kalhoh kasen bouseh hi ahi jingin. Lhoh sen jong hi, amaho jong hi, ichan ham a eikithopi nalai u ahi in. Kei hin exam kape thei le bon exam jong hi mi kahung chihsah um bai nalai hi, nahinla hiche ho chu, keima a ding mong mong ti hitan tin, hiche ho exam pe a lekha kisim bouseh hi ken katoh ahi jingin, ngaito ding jouse hitahen la, katoh katham ding um jouse hi jong le hiti chun, khat khat in nabon uva hin nei backup pi soh kei u hile nangho chung cheh a hin tun lha phat hin Pakai min in kipa thu kasei in. Chule, kichang a kimaichang pachatna helouvin, Ngaisi jong hin eiha kithopi mama kasa in, ama koma hin vang kipa thu chang khat jong seilou kahi, ama koma hin. Kei chu kipa thu seilou ding kahi, kasei theilou ahi kati jing ji ahi in. Ama joh hin kipa thu joh in le sei kit jing nalai hin. In langa kache kum ham, chulang college a thil boi ding, admission ding, form fill up ho, aboi kum jong aum jin. Hiche phat le hin kei, midang jong phone lou, sum jong advance a jong kapeh jong hi jilou, ahinla ka phone in. College a nana che ding ahi, chuchu nana bol ding ahi kati jin, order tobang kaso khum jing jin, ahinla ama jong nil tam lou, kahepoi, amun jing jong hekhalou ahin, ahinla. Ching kichi khalou a, ching kachi nom poi. Imacha adu ada seilou, sum le pai jong seilou, sum le pai jong chu hin thot ham kati jongle. Ama in angai pu e la phei phei kila nante ti ho kichan gei ahin sei ji e ahile. Hiti hin ka lekha simna hin nangho jouse in keima chang bol hatna vanga hichan hung ding hile, hung jou ding hi ka kitahsan poi. Ichan ham boina hi ka to ding hi ka kitahsan. Ahinla nangho jouse nei panhona jal uva, tun lha phat na hitobang chan lou lou ti ka chan ahi ti ka het jeh in nangho chunga avel in Pakai min in kipa thu ka sei kit in. Chule, hichan a nei kithopiu jong hi kei hin hun ka sahset ahitan, ahinla nangho in tun lha phat na program thupi tah nei gonpi uva. Chule, ni le cha kisan a nei gonpi kit uva. Hiche ti ho hi keima in, keima mimal a ka lethuh ding hilang. Nei le gou a ka lethuh ding hijongle, ka lethuh jou ding jong hilou. Ahiloule sei le sa a ka thuh ding hijongle, ka sei chamkim jou ding jong hi kit lou ahin. Hinla, tun lha phat na ka taona nom pen chu ahile, ka chunga na phatna jouse, na thilpha bolna jouse hi, aima ijakai neipa Pathen in nachung cheh uvin phatthei naboh u hen lang, chule natohna jouse uva nabulhit peh u hen ti hi ka taona nom ahin. Chule, hiche lai insung a hin, vetna hile, kei hin, ka insung mong mong a ka gel jing jeh a hi, khohsahna neilou, ahiloule, kipa thu seina ding tamtah hi seilou, sei talou a ka um ahin. Hiche mun a, ka nu ka pa kom joh a khu kipa thu sei ding um le ka sei joh ahitan na. Ken hiche lai hi ajeh chu, amani hi ka insung ka pina mong mong banga ka gel tah jeh hin chule, nung khanletna kona hi, ko nung hetthei a kona ina khanletna jong ahi jeh hin, hiche lai a hin, ei a ding hin, ipi kisei ding ham, kisunglahna akinei jo tan, hiche a chu, kipa thu seina ding hihen, ahiloule, toh le tham, khat, thil dang, bol ding, sah ding, sei ding jouse, kilom tah tah ga bol ding tamtah jong aumin. Ahinla hiche ho jeng jong hi kei hin, insung mi khat tina dan in ka la jing, kipa thu jing, chang khat jing chang ka sei poi, ahinla tun lha phat neocha hijongle ka sei nom in. Lekha ka hung sim pat a kipat na hin, hiche lai a hi ana um ka hi in. Chule, ina het jing sa ma bang hin kei hin, ka nu ka pa hin 2010 a hin school kana kai le, ka dam thei lou toh ahile hiche hin school hi kana nga in, la kana che in akum kit na hin. Tong chu ka kisih mama jing in school kana nga chu. Sa sun, ka nu toh ka pa koma school ka kai kit nom e ka ti in la ka nu toh ka pa hin, ai poi nung kai kit da jing tan, na dam thei lou toh, akinei lou lou toh ati le hin chi kha kei chu ka nom tapoi. Chua hin ka pu toh hin ka kihou un tin, ka kihou un hile Pathen in ka lunggel ho jong chu eihetpi hi in tin. Chua hin lamjang phat in chena ding dinmun ahung um jing in. Chua hin ka nu le ka pa hi akiphalam mama jing, ei khuti ja a da hon jing ahi na hin la. Kei chu ka kiphin na na in, nikhat le jan khat hi ka kah ahi in, chulanga hung nom jeh a hi, amaho chun mi in mi lou a na che ding, ei dinga hung kiphat lam um. Ipi ti ham adu ada sei na, na vei sit sit toh. Ina na um a bon dam um dam kha lou a, mi ina na va khosa ding mong mong atin kei chu ka nom mong mong poi. Laiya ko, amaho chu tia ka kiphin phat na chun ahilou langa hin kai jing tan ati ho. Chun hi asei kit na ahinla. Kei chu amani joh chu ka leson lou ahi tan. Chulanga khu ka um ngei ngei ahile, insung hahsa thim na la le, iham khat le ihin bol doh kha diu hi ti hi kana kicha mama jing in, hiche phat hi kei hin, hiche langa, ka nu toh ka pu koma hin ki um hen lang le, amani joh hin, ei sudet jou vin tin, ei jong i thasit ni kum jong le, amani jal jal hin kiding jou jon ti, ti hi lungtup kana nei jing in, hichun, asun khat le jan khat chu ka chuti kah jing in ahile, jan jingkah pung 3 vel a hin ahung kithou hon amani chu. Alo ji a um tapoi ati hon chi phat chu kigong a te ka hung jing ahin kei jong. Imacha jong kipoh lou hita chun ka hung jing ahin. Ahinla, ka hung a kipat na hin, sil le chen, neh le chah hita hin, tuition fee hi jong le, amani molpho lou hel in ka loi ka gol a eikoi uvin. Chule, ka school kaina jing a jong hin, fee ho jong hin, bat in ka kai kha pon Pathen lungsetna jal in. Amanin eigel khohpi na jal ahi ti ka het, ahi ti hi ka seidoh nom ahi in. School a jong hin mi iloi igol khat le ni chu ivet na hile tuition fee pe jou lou jeh ham, ahilou le tah chu batna nu le pa te seihatna, school ana kai a progress ho jong mu ji lou. Chu ho chu en jong ina in lai a chu ana kitoh peh ahi in. Nu le pa seihat vang a chu exam kibol ji ahinla, progress ahung hop phat na hin progress kichang ji lou, result chu withheld ji ahi in, fee akipe jou ji lou jeh a chun. Ahinla class 6 a kipat na hin, khatvei cha hi, kipeh jou lou jeh ahilouleh, loi le gol a hin lekha kihopna jing in jong kajao kha poi ahile, tulha pa hin kana ka thasung hin kati a, hiche ho jal a jong hin kakipah mama jing e ti hi kaseidoh nom in, loi le gol a jong mopho lou a eikoi, tahsa le lhagao a eitilkhou jing amani ahi jeh in jong, ani chung kona Pakai min in kipa thu avel vel a kaphon hi in tin. Hiche keu hitauvin, kiche le vale na ding, ahilouleh kol le vai lah a hung kikhosa ahi jeh chun ei jong, school ikai bouseh chu hi jing in ahinla, amani jal a hin mi lungsetna hi kachang mama jing, kei mi pao lou, ahilouleh, tu ho a hi kakam tam dat bu jing vang a hin, hiche lai ho a chu mi pao pao lou, mi jong hou lou, hitia chu um nat mu jing kahi in. Ahinla amani jal jal hin tin, kapu hin school te ho, ka school kai te ho in hung visit jing in, hiti chun oja ho toh hung kihou jing jing in ahile, hiche hin school a jong hin kol le vai kijat lah, oja ho chu Pathen Christian hi mi khat le ni bou um ahi in. Hinla hiche in non Christian lah a school kikai ahi jing vang chun, ama hin ihung vel hat jal a chun, ipi ham principal pa ahi in, chule atohkhompi ho ahi in, amaho hi, ipi ham ahin dan hi dei a um uve, a parents ho in jong hoitah tah in ahung vil uvin, chapang simthei tah ahi uve ti hin, hiche a kona hin, amaho jong, oja ho jong hin hadom in ihung dom uvin, hiti hin amaho teacher ho lungset jong kachang mama jing in, school a hin mi khojat, mi 500 val a chun kei chu, ka school jing uva jong hin, kaloi kagol ho in, principal pa chanu ti hi la hi eina minvo jing uva hin, min eithangset thei dan mai chu. Hiche ho jouse jong hin, keima chihna thep vang, ahilouleh nun le khan thep vang jong hilou. Hiche ho jong hi parents ho jal ahi jeh in, tuni nikho hin kapu chunga hung adih tah in kipa thu kahin sei hi in tin. Hiche keu ti talouvin jong, kholai loi le gol a kalhapna a jong hin, amaho jal jal a hin mite vetsui thei le mite jal le, vetton thei in jong hin ko kimang in. Ahinla keima mihem hina a kavetsui teng le, mite in keima a kona ajildoh ding khat jong kamu poi. Ahinla amani jal jal a hin mi kholai mi iloi le gol in jong jana einei in, amani jal jal a chun, mite ho ngaisangna khat hi akichang in, inlang hoa ipot ji teng jongle, min eihina chu ahet lou ham, ipi ti ham la kihet poi, ahinla mite ho hin sangtah ding hin eimu ji in ahile. Kei dingin mihem hina kagel teng le kajah acha ji mama jing in, ahinla lhagao lama kavetsui teng le, amani natoh ga ahilouleh, amani jal a mi in lhagao lama jong hichan a hi, tahsa lhagao a kihilna thei a vetsui thei a eikoi u ahi ti hi, kaseidoh nom kit hi in tin. Amani jal a hin tahsa lam hihen lhagao lam hile phattheina tamtah hi kadong e ti hi kaseidoh nom in, chule Pathen lhacha khat in ka exam na ding hihen lang, katoh katham na ding, exam na dinga kakalson doh hita hen, school kakai pat ni hihen lang, a last ni hihen lang, ima jouse ima tihchan a hin, Pathen lhacha, Pathen thaonu khat na hin, taona eimanpi jing jing in ahile, hiche keima hinkho a hichan kalhun theina hi, ima dang jeh ahipoi, Pathen lungset le Pathen thaonu khat in taona eimanpi jal ahi ti kahe in, hiche jal a hin jong vangpha kakisahna chungnung pen chu chu ahi in. Achaina dinga jong kaseidoh nom ahi in, eima chihna thepna vanga mu ding hile vang kamu jou pong kate, ahinla Pathen lungsetna vang le Pathen in, kanu kapa kapu kanu te ho taona te ho asana, keima mimol mi lhinglel pen chihna thepna langa jong mite tep phalou ding hijongle, amaho taona jal jal a tuni hiche lai muna kadin thei ahi jeh in, amaho chung jouse in Pakai min in, kipa thu kasei in, sei ding tamtah jong chu um inte, kasei ding le jong um inte, ahinla seikhel seival um le kingaidam ute.